To heini por ba i khublei ya kini ki waheh, kiwa dei emlang chirup wa i, kamjooh ya kini ki para ya ki mandei, ki manpa, kamjooh la ya phi ki press ki media, kiwa ya emlang chirup wa i ha por. Neibynta kani ka kreh ya kani ka, nga kwah u pynbna wa hadooh myntu ka sngi nga da mih na ka NPP, u man kam u MDC independent. Hei jooh i por leh u kyrchaan ya u Ma Andrew Shullai. Tæ ka daw ko nga mih na kani ka NPP toh nga yoo man ka jingchem ya nga kam u nongmihkhmat, u da jied ya ki paidbah cha ka District Council. Chem chibun ki jingeh ha District Council. Chem i ki jingeh yong i, ka jingduh tulop, kam chisnem duh tulop ki nongkreh, kamjooh leh District Council hi waroh kawi. Katkam ka jinglai luti yong i hapoh ka District Council, ka pisa em i ko su tulop i. Hynrei yow toh hap hapoh ka jingpynlai yong ka state government. Tæ katnu sien, kam tylli ki DO phah i, neibynta yow pynlait ki ya ka share, neibynta yow su ya ka tulop hapoh ka District Council, khnang wa kiwa kreh yong ka District Council yow yoh ki tulop, yow yoh ki pyndap pynbiang ya ki khon ki kti yong ki, ya ka yung ka sem yong ki. Hynrei ym em man ko ka saisoh. Ka jingkular yong ki na ka liang ka sorkar, ka jingyakhmat yong ka NPP, kular ki na ka por cha ka por, i u pynlait u su ya ka tulop. Hynrei yow ym em man ko ka saisoh. Man ko than ko wa chem jingjar ya ha ka District Council, nadooh kiwa kreh ka pli chem jingjar ki, hadooh ki paidbah chem jingjar. Neibhah kiwa kreh man ym yoh i tulop, wit ki wan kreh, ni teng teng ym yoh poisa ki wan kreh. Neibhah hap ki u su ya ka bai kari, ni hap ki emkam i ka jingemkam yong ki, ka jingtoh ko ka jingwan kreh yong ki cha District Council. Tæ man ko pynthut ya ki, ni pynthut ya ki kam ki jam hapoh ka District Council. Tæ ni kata ka daw man thut ya ki kam ki jam yong paidbah, neibhah i tip paidbah, ki nongchong chnong hapoh ka Ri Lum Jaintia emkam i ka District Council ladooh kattæ kattæ, neibhah em ki kam kiwa bun jait. Kamwa yow ko na ni ko bi wa ya ka jingtoh wa land holding na. Bun sien, bun sien man wa apply land holding ki paidbah, man ko ko slem ni u yoh ki ka, neibhah na ka i ka daw katkam ka jinglai luti yong nga katu la kamwa 4 snem hapoh kani ka District Council. Chem wa chibun ki jingeh kiwa ym ye u pyntoh pynbiang ya ka jingemkam paidbah, toh na ka jingthut ha ka jingsu ya ki nongkreh yong i. Neibhah i la sñiawthooh phi, phi la tip che kam ki paidbah waroh hi, phi tip che phi ya ka jingeh yong i ha ka District Council. Tæ sa kawi ka liang, sa kawi ka, i la chem iwa kani ka state government teng teng kheiñ ko i yow kam toh ha District Council cha da ka NPP. Hynrei mas, ha katu ka por mas in job i da form i ya ka EC hapoh ka jingyalam yong NPP, hynrei yow ym em wan wan i kam iwa man kiwa lai bait lai rti chakhmat. Hynrei kheiñ pynban ki i tip kam ki, bun sien ju yaklam i ka por cha ka por wa i kam ki MDC ong i tip kani ka sorkar kamon jait kheiñ ki. Tæ ka por cha ka por leh i ju lai chem iwa Chief Minister ha jingtoh wa ka share yong i, ha jingtoh ki witwan. Nga ha man ko lai chem u Chief Minister, nga ju ong wa yow, ong pait, state la duh ko ya ka revenue, man ko la ka state man em ko ka jingduh jingkyrduh. I ka District Council i em ka jingduh jingkyrduh. Ong to sñiawbha check ya kini ki illegal transportation mooyong mo. Hynrei ong Chief Minister to. Man ko chem u kat phaw sien i chem u, nga ju klam bha i tæ, hynrei man kam. Man pynban ko wa chim kabu di katu kani ngut un hi, yow pynlang ya tæ ka spah ka phaw, ko wa leh beaiñ. Ni ymtoh ko wa lai katkam ka tæ ka jingpynlai yong ka aiñ. Neibhah yow i kam ha kini ki snem ki da dep, yow iwa ka District Council ym em mad re ko tæ ka jingeh, han em i ka jingduna heini heitai, hynrei ym em mad ko kam ka jingeh ha kam kani ka snem ko wa synchar da ka NPP. Tæ hei jooh i por la nga yow wa katkam ka jingchem yong nga, ki bun bha ki central scheme wa i jingsket ko toh yoh i ha ka District Council, hynrei ka state government ma manda poi ha ka soh ka, ne delay ko ka, ne chim por ya ka, u pynlait ko ka hadooh 3-4 bnai. Ju ong bha ju yaklam bha ini ki liang i kam ki MDC, neibhah i sñiawthooh i, lada ye, lada poi ki scheme, Ha ka por ko biang, i ye u pynemkam ya ka, ye u pynkreh ya ka, ye u pyndep ya ka hapoh ka por, ne ye u submit UC ha ka por ko biang, neitæ daw ki jingsket, manda ye u pyndep ya ki kreh ki hapoh ka por ko biang, man ko ka jingmyntoi paidbah. Wa i ye u yoh, le u yoh hadooh le soo installment chisnem na ki scheme sorkar. Hynrei da ka jingdelay yong ka dei ka state government hapoh ka jingyakhmat yong ka NPP, man ko ka jingyaruh nong ko khroo tam ya ki paidbah. Ho, katu ka la kam 4 snem. Man ko ya cha, man ko bru wa krehlang na bynta yong paidbah. Hynrei boon ki jingmut jingpyrkhat, boon ki jingpyrkhat yong nga ka ong leh kamon re kamon. Hynrei pyrkhat ong em thaw, ne hap o ya cha, ne hap o pyrkhat neibynta yong paidbah, neibhah ki paidbah, ho jied ki nga, phah ki nga stai u yarap neibynta yong paidbah. Teng teng, chem chingeh, ha wan ki paidbah cha nga, u pan yarap ini tai, phah tip beit wi kam ini ka liang ka District Council i chem chingeh i. Teng teng, jooh pynsñiawsih ya ka mynsiem yong nga. Neibhah em ki sket boon ki paidbah mut ko chem jingjar hok ki, tæ wan ki cha i kam ki nongmihkhmat u pan jingyarap. Hynrei i le ka jingbym banse, ka jingym yoh lad ini ka jingym em ha i ha wi u pait ya ki dur ki khmat ini. Tæ na ka liang yong nga heini booh kwah u booh jingkyrpad cha ki paidbah wa ki pyrchong pyrkhat. Ini ka la thiah ka la dem ki, ini u bichar ki ya ka jinglai luti yong kani ka sorkar, kani MDA, kani 5 snem hapoh ka jingyakhmat yong ka NPP. Wa ki toh bichar ki, ini toh u e lad tawan da kiwi tawan, boi ki party ne da kiwi tawan ka sorkar, khnang wa ka jingmyntoi ne khnang wa kani ka roi ka par yow wan ko hapoh ka Ri Lum Jaintia i, kamjooh la hapoh ka state yong i. Neibhah da yoo phi, la yoo phi ki paidbah waroh, kamon ka rukom lai, ka rukom pynlai pynwan hapoh kani ka state yong i, ka jingyatoh wa ki boon ki thaw kiwa ye create revenue, hynrei kani ka sorkar booh pynban ka dei katu kani ngut na ni ki bru. Yow pynlai ni pynlang ya kata ka pisa, yow thap cha ki chapoh kata ya ki. Ymtoh ko poi cha ka state government, ym poi ko cha district council. Kata ka da man, ka da kamtæ, da ka liang yong nga, da chim kani ka Raij Shisyndon wa u mih na u na ka NPP, man kam tæ MDC wa em ha ka independent, ne ym psiah cha ka wan ka wan party, hynrei nga da rai ha kani ka por wa kyrchan ya u Ma Andrew ha kani ka election snem 2023, u ngait skhem la wa ka jingmut ka jingthmu i na bynta ka bha ka miat yong ka imlang sahlang yong i, na ka jingmyntoi ya ka imlang sahlang yong i, hap u chim ya kani ka rai, khlem da artatien, ne khlem da em ka wan ka wan ka jingpynbor, ne khlem da em ka wan ka wan ka jingklam ne tu ne ni, hynrei nga chim ka rai da kawa nga pait jngai ya ka jingyoo jngai yong nga wa lada kamni u man ha ka jingsynchar khadar yong i hapoh ka state yong i, man ko jingdonong ko khroo tam, booh ka leh ka jingma, neibhah da yoo i kam ki paidbah ne waroh hi ka Ri Jaintia, yoo i. Nga jooh pyrkhat pynpyrkhat pa ya ka ha ka jingim yong nga samen samen, wa ong wa i leh sang hadooh kani kani hiar ka synchar khadar. Nadooh na state hadooh ha i district council. Neibhah ha i district council la tip che bi control ki ne. Na mut i leh i wan wan i kam, na bynta u create revenue ya ka district council lagi, man ko ka jingkhang lad napoh ka state government. Wa i ym hoi leh ini tai ni khang lad ki. Ka rukom tæ, ka rukom ka por nga ym banse ka jinglai luti yong nga kam u MDC ha kani ka por, mih syndon na ka NPP. Bad kamjooh la ngait skhem wa katkam ka jingkwah wa ka jingangnud yong nga wa u em ka jingkylla ka wan wan, ngait skhem wa kani ka government ko da wan ha kani ka snem 2023, u man ko government ko wa u ye u pait, u ye u pynlai bait pynlai ti ya ka state yong i waroh kawi, kamjooh la u ye u pyndap pynbiang ya ki jingemkam yong paidbah. Neibhah kamwa yoo i kani ka state government ko boon bha ki nongkreh yong ka, hap ki u lai da yakhih da ka jingyakhih, yow yoh ya ka tulop, yow yoh ya ka ki jingemkam yong ki. Khamtam yoo bha ki nonghikai, ki man hakhmat tam kiwa ya ki na ka por cha ka por. Neibhah ki wym yoh ki kata ka jingsu kawa tikna, wym yoh ki kata ka jingsu ya ka liang ka sorkar. Neibhah ki hap ki pynlut ya ka bor met, ka bor pyrkhat yong ki, neibhah u e ka jingtip, ya ka jingstad cha ki khon yong ka Ri Lum Jaintia, kamjooh cha ki khon yong ka state hi waroh kawi. Neitæ ka daw ki chem jingeh ki, yow chem jingeh ki, na kata ka daw pynman ya ki u ya ki ya. Tæ ka liang yong nga, nga yoh ka jingtlot yong kani ka sorkar ya da dep. Tæ kamtæ booh ka leh ka jingkyrpad. Hachwa pynkut ya ka jingklam yong nga, booh ka jingkyrpad ya ki paidbah hi waroh kawi. Khamtam ya ka Ri Lum Jaintia i, kamjooh leh ya ka Ri Lum Khasi wa ka Meghalaya hi waroh kawi. Wa khyndiat yong bru u pait i ya ki leader kiwa, kiwon ki leader u yakhmat i na bynta ka state yong i, u man ka state ko lai bait chakhmat, u man ka leh ka state ko roi ko par ko ku horo i liang. Tæ doi ni ktien kajak, khublei chiboon.